Ayan guys, oh. Nag-yelo na, oh. Dito yan sa terrace ng bahay. Oh. Ayan. Grabe snow, oh. Umpisa pa lang yan. Oh. Oh, nag-yelo na. Umuulan ng snow. Grabe ang snow, oh. Kapal. Oh. May snow na dito. Oh, what's na kaya guys, oh? Oh, may snow na. Grabe, nasa terrace ako, oh. Oh. Grabe. Oh. Grabe, snow, oh. Oh. Snow na. Wala na makain dito, oh. Pati prutas, oh. Ayan guys, oh. Snow na. Grabe, lamig. Snow. Anong kapal, oh.